bo. Cho da dao bo, cho. Cho, cho. Ni, ni. Khangwi da. Machang ring no. Thank you, thank you, thank you. Ni, le ni, le ni, le ni. Kai, Happy New Year, Happy New Year, salam, kai, salam, salam. Guest of honor, VIPs mai, khatdi thainai gu program gu committee mai, aliu jang najiu chiujiu hall lam haise tagu. aliu gu chagiangpi, khatdi aliu gu ceremony gu president, khatdi LSU gu Paraibo Peter padum 2, paren 9, ken pakhai-e, chiukhaimai mathiu nagu ringting ga Tingwang gu agi-manaibo thoidam wangkhaibo thiumilo, aliu gu opening. Thiukhai, thiukhai. Wahinaga lungsasi nkha khaisijiu bambo aliu Piu Tingwang Jehovah natu thuon kiu-e. Nangniu aliu Yangpi, Shri Dr. Alishan Abonmai, Gospel Cowboy, former MP candidate, padi aliu rangga wangtang khaijiu bam mine, ceremony gu President, Shri ML Kaisanbo, MPS, ASP National Highway 2, Security, Senapati, padi aliu rangga wangtang khaijiu bamme. Thank you, boy. Thainai padon 14 kum sangbo Longnu Sports Meet. Danai haolubo san thainai hapta khat ta khanglu bo lungga aliu khuga sui katom pikhai makge. Thainai cultural day tang jang khai bibo aliu tu dampao tu thank you masu pao kadai khalan ne. Village Secretary, Sir Parambao. Wahai mama. Tua meeting mala haming pira mine. Thainai. Thank you. Riliu lungben wangdi malanmai di thonkiu-e. Chiujiu thainai gu chagiangpi, Manhu Dr. Alishan Abonmai, Gospel Cowboy, khatdi former Member Parliament gu candidate thiukhaibo. Thainai madui gu Dengpao, Manhu ML Kaisunbo, khatdi pakang maidung wangkhaijiu, haibo madui ga lungkam wikhaijiu kabambo apui piumai, apao apemai, hai kiluang gu chawang chara maidung, church leaders maidung, nkiujiu tamtam club gu president khungjiu kabammai, aliu Liangmaidung, Zeliangrong maidung gu paope cheng, aliu cheng ria khaisi, hawang mi khaisi kam mathiu khai lanra, kam manum khai lanra leng chiujiu, thainai kubo tingmik pui haisi Cultural Day chiubo haisi, paliu riak khaisi alunne, i saolu linbo-e chiujiu dinne. Nge Liangdung kaplad lu si kami su, Liang gu lad lu, bu nani pui. Chiu hap hap ram sila. Halen jeng si tam tam ma ala lu si committee ke, ai gu literature si committee pe lung ke, tu si bam kam ke ni. Si secretary ka se, Singsu Ramlit Club, haisi di taku bor si Maipuimai, kaliang secretary bor na ye, Singsu Ram suna, Maipuimai lama ge. Magobo haisira, kam mawi bambidi, kam masa bambidi, first prize se paliu gu mibo-e. Palamra, club se, paliu ronna wang-e. Sijeng gasuna, kam mawibidi, kam masabidi, rakang sang sarukra paliu gu mibo-e, chiubo si i dinkhai ni-e. Haichiujiu. Hello. Hello. Thainai phone se tao, mut tao se phuine. Mut tao pa sa lam phone kali wang khailo. Phone tung wang khailo. Mut tao pa ni sa phone tung wang khailo. Second ni bambo-e, second ni bambo-e. Okay. First wangbo Mothan Youth Club. Second wangbo Telong Youth Club. Masiu maijiu maige. Tathon dao raleng kha maniu, namaidungtu katikhai lan raleng opportunity pawan kawibo-e. Haikumbo haise aliu maning kungjiu participate haise pasai kana kamwijiu kamkhai khe. Chiujiu agu speech masuangga magubo se ira aliugu our culture, our identity chiubo theme hangga kamsai sijiu, wi kha mangam bi mine. I mangamme. I student bam tingga, i class 11 ga. Rai gasuna realize thiura se, aliu si suan makbo. Chiujiu problem sina nang pi, natu nura nang respect pi ngam makbo. Sigasuna. Also. Wa, in ra. Also, also. Wa. La, la, be, be ka no. Tu, tu, thim mana sude. Mo tu tham mo thiubo lui-e, haise. Haitu thenleng khaine tu-e. Chiujiu i cham ken dina de, sikadi mai kum phui bam ngao khang thiubo alung thaine. Mai tam e ta bamme. Chiudi nungbo aram li masi magu daola mijiu sibo sumga se le chiu sum, si sum ma chiu lale. Chiujiu iniu chiu khaira se. Thainai aliu tun siniu Christian rilam gu tun kam le gospel la. Chiujiu haipara ra pao pe gu kam le ma gu. Seng thainai kadin khat ne. Exam de la de. Thainai pastor maidung lunglilo, lunglilo chiu phamo, lungha pumjiu nunlu tarabo-e. Tudui chun tai ngen tai thungga ha nung ha sune chiu. Sibo siniu. Apao pia khon tu thiu maksai tapia maidung English khon thiubo mai khon thiu su ta maidung di na pui khon na. Nunghai ken chiu-e, nunghai ken pad mibo tara tamlo si ma ma. Lunglilo li ma, malilo li ma, dinai wang sai pad mide, sikum chiu tarabo-e. Tara cham pora malai dilo ma. Naliu kamsai Khrista tu Jesu de, naliu di kengkak ralo, chiubo lu din khat thiu bane, thiu makga. Chiura haitu ha thenle khan di tu si makge. Sum kam ma thank you de, Tingwang tu kam jiu la thank you de. Tingwang niu siniu-e. Sisiniu aliu chuncham jiu chalungdi jiu lungkhe. Chiujiu iniu haiga English ganiu khai ken khaine. Remember, the true victory is not in winning, but in the courage to participate, the will to learn, and the passion to excel. May the spirit of friendship, fair play, and healthy competition inspire you all. In English ganiu rao kha. Tuhoi aliu si chuncham majiu, mali bambo sports aliu then khailo. Thainai aliugu sir Kaisumbo niu, magu gu leng jeng gasu, paniu next LSU leng, paniu donation sponsor haise kamkhaijiu bamme. New Zealand gu, the youngest Salem lembo haiga simi, malakbo. Chiumai kabuipi hengbo, chariang jorenbo, hai hinna jaliu promote kam mak dalakge, haikumbo platform hai jaliu pha makge. LSA Luangdung, haikumbo makjiu, kakyky ga akhang aliu maidi, adao rabo wandi hai, phujo sirabo wandi hai. Siniu haibo sports meet haise, aliu football ronna mathen makjiu, khat khat tu jusibo, khat khat tu lungsa sibo riang haise, aliu Liangmai no, azai ra Liangmai zai no, chiubo lungchun phungmai hinna se, chuncham jiu, kuma suang ga tad raleng kamkhe, chiubo se dinkhai ni-e, luji. Mathiu padkhai khelo. Sports meet tadkiu bambo si. Aliu, thank you chiujiu, pakak khat ra laokhai khe. Iniu one, two, three chiukhai sai, thank you chiukhai lu chia. One, two, three. Wangtang khai ye. Hai suang tan mijiu. One, two, three. Thank you. Mai hina taokhai lanlo. Thank you jiu-e, naliutu salute thiu-e chiubo si, committee mai, LSU gu committee mai, naliu gu ministry ga, naliu gu individual life ga, naliu gu family life ga, Tingwang niu mazang khaijiu, hai suangdi, di diangbo, tatien changam thiungambo thiukhailo chiubo si dinkhai ye. Tug of war, Konsaram khatdi Makhen. Alam bambo si Konsaram-e, alam gu bambo Makhen-e. Chapum sa lang kau khai khum ram no. Zu ram no. Chi wang sira, mai na dan. So, ready lo. Information ga pikhai ne, marking, white color, tape mengkhai bamme. Two, go! Last pum de cham mo ba. Kau ki advantage lo ba. Okay, okay, up, up. Tuhoi, rai cham mo second mo. Okay. Ready? One, two, go. Second round. Okay, up. Okay. Tuhoi. Audience na kabam mai phuikhalo. Dini program Okay, ready, one, two, go. Sade, sade, sade. Pai hade. Ready, one, two, go.